Ишаадыруа еиԥш, аҭоурыхтә мзызқәа ирыхҟьаны амҳаџьырра иқәнагаз аԥсуаа адунеи ахьынӡанаӡааӡо иалаԥсоуп. Ҭырқәтәыла иҟоуп амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа еидызкыло иреиҳаӡоу аԥсуа диаспора. Урҭ рахьтә ирацәаҩуп зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь Аԥсныҟа ихынҳәырц зҭаху аҿар. Убарҭ дреиуоуп Шьыбнем Маршьанԥҳа. Мшыбзиақәа, Шьыбнем. Бзиала шәаабеит. Шьыбнем Маршьанԥҳа занааҭла дархитекторуп. Аԥсуаа рхылҵаҵара лҵон дахьиз дахьааӡаз Сҭампыл ақалақь аҿы. Анаҩс амагистратура дахысуан Милан, Италиа. Уаҟа хышықәса инареиҳаны аус луан. Аха убас шакәугьы, Шьыбнем есқьынгьы лҭоурыхтә ԥсадгьыл дазхьаауан, Аԥсныҟа ахынҳәра дазыгәжәажәон. Раԥхьаӡа акәны Шьыбнем лҭаацәеи лареи Аԥсны иаҭааит 2003 шықәса рзы. Убасҟан ауп лгәы-лыԥсы зегь зызкыз, акыраамҭа лхәыцрақәа ирылаз лыԥсадгьыл ахь агәыбылра анылк. Ианылыӡбазгьы, мышкызны арахь дхынҳәуеит ҳәа. Ус иагьыҟалеит, 10 шықәса рышьҭахь Шьыбнем Аԥсныҟа нхара диасуеит. Лыԥсадгьыли лареи анеиҟәыҭхаз аамҭа анылгәалашәо, Шьыбнем илызӡом лылаӷырӡқәа. Аԥсныҟа саныхынҳә, адырҩаҽны шьжьымҭан сангыла, раԥхьаӡа схаҿы иааиз, абри Аԥсны, схатәы ҩны сыманы сынхаларц сҭаххеит. Нас иара уажәы излажәбо еиԥш, абра аофис хсыртит, иара ари сгәаанагара раԥхьатәи сшьаҿоуп, саԥхьаҟа Аԥсны иара убасгьы егьырҭ апроектқәа ҟасҵар сҭахуп. Иара абри зегь зыҟасҵо сара сыԥсынтәыла бзиа избоит, Аԥсны иԥшӡахарц, ихаахарц сҭахуп, уи азыҳәан снапаҿы иҟоу, исылшо ахәыҷы ҟасҵарц сгәы иҭоуп. Ишаадыруа еиԥш, анхарҭа ҭыԥ еиҳараӡакгьы атәыла аԥсахра, ари даараӡа имариам усуп. Дарбанзаалак иԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, аха Шьыбнем лажәақәа рыла урҭ ауадаҩрақәа лара илԥырхагам, избан акәзар, лара уажәшьҭа арысҟаамҭа дыззыԥшыз лыԥсадгьыл аҿы дынхоит. Насгьы Шьыбнем араҟа ауацәа рацәаҩны илымоуп, урҭ ирылшо ала илыцхраауеит. Шьыбнем уажәы ҩнапыкла лыԥсадгьыл амаҵ азылуеит. Ҩымз раԥхьа аҳҭнықалақь агәаны ихлыртлеит адәқьан. Араҟа досу иааихәарц илшоит иҩны, мамзар иофис азыҳәан зхаҭабзиара ҳараку Европантәи иааго атауарқәа. Аамҭа кьаҿк иалагӡан ари адәқьан аҿы ихәҳахәҭхьеит ирацәаҩны ауаа, апроектқәагьы жәпакы азгәаҭоуп, ирацәаҩхеит Аԥсны Шьыбнем лус аҿы адгылара лызҭаз. Аԥсны ахахәҭра-аглыхратә палата апрезидент Геннади Леонид-иԥа Гагулиа абра офис хсыртит ҳәа аниаҳа, иара ихала дааит абра софис аҿы, данааи, ара ҳаибадырит, уи ашьҭахь иара апалата аусзуҩцәа иреиҳәеит абас аофис зыхдыртыз, уи ашьҭахь аусзуҩцәа абра иааны са сҿы игәарҭеит, ҳаибадырит, иара Аԥсны ахахәҭра-аглыхратә палата иҭабуп ҳәа асҳәар сҭахуп ацхыраара иҟарҵо азын. Иара убасгьы сақәдыргәыӷит есымша ацхыраара шсырҭо. Архитекторк лаҳасабала Шьыбнем Аҟәа ахаҿсахьа дахцәажәо иазгәалҭеит ишырацәоу зхатә стиль змоу, улаԥш хызкуа ажәытә хыбрақәа. Иазгәалҭеит ҿыц идыргыло ахыбрақәа ақалақь ҭоурыхтә хаҿсахьа бжьнамхуа, аԥсуаа рҵасқәеи рқьабзқәеи ирныԥшуа ишыргылалатәу. Аԥсны аҳәынҭқарра иара иқәынхо ауаажәлар рзыҳәан адизаини архитектуреи даара краҵанакуеит, избанзар Аԥсны аҳәынҭқарра иҿио ҳәынҭқарроуп, иара убасгьы агәыԥқәа шьақәыргылар ҟалоит, аҿар злаку агәыԥқәа, иара Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанқәа иҭнажьыр ҟалоит, абри ажәытә хаҿра аиқәырхара азыҳәан азакәанқәа. Сара есымша абарҭ ацхыраара азыҳәан сыхиоуп, исылшо ҟасҵоит. Шьыбнем Маршьанԥҳа аҭырқәшәеи аиталиантәи англыз бызшәеи рыла дцәажәоит. Лусура аҟынтәи лхы данақәиҭу илҵоит аԥсуеи аурыси бызшәақәа. Илҭахуп ԥсыуак ишихәҭоу еиԥш, лхатәы бызшәала ахьхьаҳәа дцәажәаларц. Лгәы иҭоуп лыԥсадгьыл Аԥсны аҿиара азыҳәан илылшо зегь ҟалҵарц. Нала Қаҩԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.